نكملوا la série d'exercices le cours des grandeurs physiques liées aux quantités de matière. قبل ما ندوزو l'exercice 6 رجعوا معايا l'exercice 4. alors في هذا الطابلو هاد la formule chimique C6H6 c'est le benzène ماشي cyclohexane لان cyclohexane الفورمول chimique ديالو c'est C6H12 وبالنسبه للالكول بنزيليك alors هنايا راه C7 ماشي C2 alors C7H8O وراه هاد لي فالور راهم صحاح يعني فاش غديروا C7H8O راه تلقاو لا masse molaire c'est 108 grammes par mol. Exercice 6, on dispose d'un volume V est égal 25 ml d'une solution de diode I2 obtenue par dissolution de diode dans le cyclohexane de concentration molaire C, yani la concentration de diode c'est 0,2 mol par litre. 1. Dans cette solution, quel est le soluté? 2. Dans cette solution, quel est le solvant? Alors le soluté هو المذاب يعني اللي ذوبنا و le solvant هو المذيب اللي ذوبنا فيه. Alors بالنسبة le soluté c'est le diode. Alors قالوا لنا obtenu par dissolution de diode يعني بالذوبان ديال le diode. Alors le solvant هنايا ماشي لو مي le cyclohexane لأن قالوا لنا dissolution de diode dans le cyclohexane. Alors le soluté c'est diode وبالنسبة le solvant هو le cyclohexane. 3. Déterminer la quantité de matière de diode présente dans cette solution. Alors هنا كنعرفوا بأن la concentration de diode ولا كنكتبوا بحال هكا c'est la quantité de matière de diode divisé par le volume de la solution. Alors il a بغينا la quantité de matière de le diode. Alors c'est la concentration fois de diode fois le volume de la solution. Alors la concentration c'est 0,2 mol par litre. بالنسبة le volume c'est 25 ml يعني خصني نحولها للتر. Alors 25 fois 10 à la puissance moins 3 litres. وغادي نلقاو c'est 5 fois 10 à la puissance moins 3 mol. ولا نكتبو c'est 5 millimol. 4. Déterminer la concentration massique CM en diode dans la solution. Alors, بالنسبة la concentration massique, c'est la masse du diode divisée par le volume de la solution. Alors, هنا ما عندناش la masse du diode, mais عندي علاقة اللي كتجمع ما بين la concentration massique وما بين la concentration molaire. Alors, عندي هاد la concentration molaire قلنا c'est la quantité de matière de diode divisée par le volume de la solution. On dit la quantité de matière c'est la masse divisée par la masse molaire. Alors fois le volume de la solution, parce que la concentration. Alors la masse divisée par le volume de la solution, il y a la concentration massique. Alors je نلقيت هنايا بأن la concentration molaire est égale à la concentration massique divisée par la masse molaire. Alors la concentration massique c'est la masse molaire fois la concentration molaire. ولا تجبدوها من هنايا يعني باش تلقاو هنايا مباشره لا كونسونطراسيون مولير الوغ سي غادي نضربو هنايا في لا ماس مولير ونقسمو على لا ماس مولير بحال ما درنا والو. الوغ هاد لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير سي لا كونتيتي دو ماتيير و ديفيزي بار لو فوليوم دو لا سوليوشن هي لا كونسونطراسيون مولير فوا لا ماس مولير يعني كنلقاو هاد العلاقه وكنحسب. الوغ هنايا لا ماس مولير راه دو ديود. Alors la masse molaire de diode c'est 2 fois la masse molaire ديال اليود I fois la concentration molaire de diode. Alors غادي نعوض la masse molaire راه عطاوها لي هنايا ونحسب غادي نلقى. alors هنايا هاد la masse molaire راه بالغرام par mol. concentration molaire بالمول par litre. alors mol par litre. alors غتمشي هاد المول مع المول غادي تبقى لي هاد la concentration massique بالغرام par litre. Tout le bel les unités. Exercice 7. À température T est égale 20 degrés Celsius et sous une pression P est égale 1,013 fois 10 à la puissance 5 Pascal, un hydrocarbure gazeux de formule CnH2n plus 2 a une densité par rapport à l'air D est égale 2. Alors المعلومات اللي عطيني هنايا عندي un gaz يعني قالوا لي hydrocarbure gazeux عندي ان غاز. هذه هي لا فورمول ديالو عطاوني لا دونسيتي لا تمبيراتور فين كيخدموا لا بريسيون.
Alors 1. Calculer le volume molaire des gaz dans les conditions étudiées. Alors باش نحسبوا لو فوليوم مولير فاش كيطلبوا منا اننا نحسبوا لو فوليوم مولير يعني ما نعطيوش لا فالور مباشره يعني خصنا نحسبوا لوغ راه اعتبروا بان هاد لو غاز راه بارفي وبالتالي كنستعملوا ليكواسيون دي غاز بارفي. alors عندي PV est égal nRT. alors باش نحسب لو فوليوم مولير كناخذ n est égal 1 لان لو فوليوم مولير سي لو فوليوم دون مول. alors غادي ناخذ n est égal 1 باش تكون هاد V c'est le volume molaire. alors غادي تبقى لي V P fois le volume molaire c'est R fois T. alors le volume molaire c'est دان هنايا راه عوضنا N ب 1 1 mol. alors Vn c'est R fois T divisé par T وكنعوض دابا. alors عندي R c'est la constante des gaz parfaits راه عطيناها لكم في لي دوني c'est 8,314 fois la température عندي ب degrés Celsius خصني نحولها لكلفين. alors غادي نزيد عليها 273,15 باش تولي بالكلفين ونقسم على لا بريسيون. alors la pression راه عندي بالباسكال alors c'est 1,013 fois 10 à la puissance 5. alors إلا حسبنا غادي نلقاو سي 0,024. alors شنو لونيتي راه لو فوليوم هنايا غادي يكون برونيتي دون لو سيستيم انترناسيونال. alors هاد لو فوليوم مولير سي متر كوب بار مول يعني لو فوليوم دون مول سي 0,024 متر كوب. alors هادي لا حولتها لتر بار مول غادي تعطيني سي 24 لتر بار مول. وغادي نكون حسبت هاد لو فوليوم مولير في هاد لي كونديسيون de température et de pression. De déterminer la masse molaire de l'hydrocarbure. alors باش نحسب هنا la masse molaire ما عنديش la quantité de matière ولا la masse ولا le volume mais عندي la densité. وانا كنعرف بالنسبه لي غاز راه عندي واحد لا ريلاسيون اللي كتجمع ما بين la densité و la masse molaire. alors غير بالنسبه لي غاز اللي ممكن نخدموا هاد la relation. alors عندي la densité d'un gaz c'est la masse molaire du gaz divisé par 29 وبالتالي la masse molaire c'est 29 fois la densité. alors la masse molaire c'est 29 fois 2 alors اللي غادي تعطيني c'est 58 grammes par mol. ما تنساوش l'unité ديال la masse molaire. alors 3 on déduire sa formule brute يعني بغينا نستنتجوا هاد لا فورمول ديالو يعني نقلبوا على n شحال. alors كنعرفوا حنا بان la masse molaire d'une molécule يعني CnH2n plus 2 c'est la masse c'est la somme des masses molaires ديال les atomes اللي كاينين في هاد la molécule. alors كاين n atome de carbone alors c'est n fois la masse molaire du carbone plus وكاين 2n plus 2 atomes d'hydrogène alors plus 2n plus 2 fois la masse molaire alors fois la masse molaire d'hydrogène. alors كنعوضوا هنايا la masse molaire de carbone c'est 12 alors c'est 12 fois n plus وهنايا نعوضوا ب 1 وغادي تبقى لي c'est 2n plus 2. alors هاد العدد كامل شحال كيساوي سي 58 غرام بار مول. alors هنايا راه حيت غرام بار مول لان راه عندي هنايا 12 غرام بار مول هنايا 2 غرام بار مول وهنا 2 غرام بار مول. alors كنختزل وكيبقى لي العدد 58. alors كنقلبوا دابا على n عندي هاد الطرف كيساوي 58. alors كنقلبوا على n وهنايا غادي نجمعوا هنا هادي سي 14 n plus 2 est égal 58. alors n est égal 56 divisé par 14 اللي غادي تعطينا سي 4. وبالتالي لا فورمول بروت ديال هاد l'hydrocarbure يعني غادي نعوض n ب 4 سي سي 4 H2n alors 2 fois 4 c'est 8 plus 2 c'est 10. alors هذه هي la formule brute ديالو. alors هاد l'hydrocarbure هو le butane. exercice 8 à 20 degrés Celsius l'exemple de formule chimique C6H14 est un liquide de masse volumique 0,66 g par centimètre cube. on a besoin d'un échantillon n est égal 0,19 mol d'hexane à 20 degrés Celsius. 1. calculer la masse molaire de l'hexane.
الوغ بالنسبه لهاد لي زيكزارسيس راهم بساطين، يعني انا متاكده الا كنتو قريتو الدرس وشفتو الريزومي اللي عطيتكم راه هاد لي زيكزارسيس غيبقاو يبانوا لكم بحال اللي كتلعبوا بالعلاقات وهاد لي غروندور فيزيك. يعني خصكم تردوا البال لحاجه وحده هي لي زونيتي. Alors, calculer la masse molaire, on dit la formule. Obtenir la masse molaire, c'est 6 fois la masse molaire de carbone plus 14 fois la masse molaire d'hydrogène. Les radius atteignent, c'est 86 grammes par mol. Alors, 2, exprimer, puis calculer la masse de l'échantillon d'hexane. Alors, on dit la quantité de matière. بغيت انا نحسب لا ماس، يعني انا بغيت هاد لا كونتيتي دو ماتيير، شحال خاصني ناخذ لا ماس. الوغ غادي نحسب لا ماس سي لا كونتيتي دو ماتيير فوا لا ماس مولير. عندي لا كونتيتي دو ماتيير، عندي لا ماس مولير، وكنلقى شحال لا ماس، كنلقاها بالغرام، لان عندي هنايا هاد لا كونتيتي دو ماتيير بلا مول، وبالنسبه لا ماس مولير عندي بالغرام بار مول. الوغ غنختزلو بالمول غتبقى لي هنايا غرام. 3. Exprimer, puis calculer le volume d'hexane à prélever pour obtenir la quantité volue. Alors, هنايا هاد la quantité de matière اللي بغيت c'est 0,19 mol. Alors, شحال le volume اللي خصني ناخذ من هاد l'échantillon باش يكون عندي هاد la quantité de matière. لان قلت لكم بان لا كونتيتي دو ماتيير انا ما عنديش شي ماتيريال ولا يعني ما عنديش باش نحسبها. انا عندي الماتيريال باش نحسب لو فوليوم، نحسب لا ماس، مي ما عنديش باش نحسب لا كونتيتي دو ماتيير. الوغ الا بغيت 0,19 مول ديال هاد ليكزان، الوغ شحال خاصني ناخذ لو فوليوم ديالها ولا شحال لا ماس ديال هاد ليشونتيون اللي غادي ناخذ باش تكون فيها 0,19 مول. الوغ حسبنا لا ماس، دابا باش نحسبوا لو فوليوم. Alors, on dit la masse volumique, c'est la masse divisée par le volume. Alors, quand je dis le volume, c'est la masse divisée par la masse volumique. On dit la masse بالgramme. On dit la masse volumique, عطاوها لي بالgramme par centimètre cube. Alors, غادي نختزل بالgramme وغادي تبقى لي le volume بسنتيمتر كوب. إذا بقى لنا l'exercice 9 غادي نديرو فيديو بوحدو باش نشرحو مزيان.